Ang challenge natin ngayon ay synonyms and antonyms challenge, okay? Ang sasagot mo ng una ay si Inces. Babae, lalaki, okay? Pag nakasagot na, punta sa likod. Panalo ng 100 pesos. Ano ang antonyms ng best? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Di alam, ikaw. Bet. Best. Worst, tama, worst. Tama. Next. Ano naman ang synonyms ng last? Last. 5, 4, 3, Mali. Synonyms nga eh. 5, 4, 3, ano? Last, end, or final, pwede. Tama. Next. Makinig, CJ. Antonyms naman. Boring. 5, 4, 3. Mali. Ikaw, Heart. Boring. Antonyms. Ano? Mali. Enjoy. Mali. 5, 4, 3, 2, 1. Laro kasi. Exciting. Pwede na. Pagbigyan ko na yan. Exciting dapat. Next. Antonyms pa rin. Antonyms. Ano ang antonyms ng body? 5, 4, 3, si, Louie. 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Go, ikaw. Body. Body. 5, 4, skin, mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1. Di alam. Mali. Di rin alam. Body. 5. Antonyms. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bones. Mali. Ikaw. Body. 5, 4. Soul. Tama, soul. Tama, soul. Next. Synonyms naman tayo, synonyms. Ano ang synonyms ng always? Always. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Always right. Mali. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi alam. 5, 4, 3. Forever. Tama, forever. Synonyms pa rin, synonyms. Ano ang synonyms ng trip? Ano trip? Trip. TH. TRIP. Go. 5. Ikaw, Angel. 4, 3, 2. Jokes? Hindi. TRIP. 5, 4, 3, Journey. Tama, journey. Next. Ano ang, madali lang to. Si sasagot ay si Chris. Chris, ikaw, madali lang to. Synonyms. Nagsama. Madali lang to, Chris. Makinig. Synonyms lang. Ano ang synonyms ng infant? 5, 4, 3, 2, 1. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. 5. Best? Mali. Ikaw. Infant. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Ikaw. Infant. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi alam? 0. Ikaw. Hindi alam. Hindi rin alam. Baby. Ikaw. Diyan. Pak. Ano? Pak. Mali. Baby. Tama. Tama si Lala. Next. Antonyms. Makinig. Antonyms. Napakadali nito. Sasagot ay si CJ. Go, CJ. True. Ear. Floor. 5. Ops. Mali. Floor. 5, 4, 3, 2, 1,
Zero. Sagot. Hindi alam. Ikaw. Ron. Ron, ikaw. 5. Floor. 5, 4, 3. Mali, ground. Ceiling. Ceiling fan! Antonyms naman tayo, antonyms. Ano ang antonyms ng barrow? Barrow. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. 5, 4, mali. 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Ikaw, gitna ka. Go. 5. Get, mali. Ikaw, ano? Hard. Ha? Give, mali. Hindi alam. Flicker. Hindi mo na ikaw. Grace muna. Grace. 5. Ha? Mali. Ikaw. 5, 4, 3. Flicker. Mali. 5. Hindi alam. Ron, ikaw. 4, 3, 2, 1, 0. Vengeance. Jones, mali. Ha? Mali. Anbaro, mali. Go. Ibig ba? Give it back, mali. Mali. Last na kay? Second. Ay, ikaw. Go. Return. Return? Or lend, pwede. Go. Tama. 100. Next. Synonyms mo tayo, synonyms. Madali lang to. Ano ang synonyms ng stone? Stone. Ikaw, JB. Rock, tama. Ano ang synonyms ng synonyms? Madali lang to. Angel. Large. Mali, ikaw. Big, wala ba? Small naman. Next. Chris. Synonyms, madali. Madali lang to. Easy. Synonyms, mali. Ikaw. 5, 4. Ano? Easy. Basic. Yes! Tama! Pwede. Go. Easy pa rin. Go. Easy. Synonyms. 5, 4, 3, 2. Ano? Wala daw. Medium. Go. Easy. Simple. Tama. Simple. Galing ni Bogsa. Simple. Pakadali na to. Ang sasagot tayo si Jan. Ano ang antonyms ng asleep? Madali lang to. Asleep. 5, 4. Asleep cool. Ikaw. Awake. Tama. Ang sinala, awake. Ron, madali lang to. Ano ang antonyms ng hairy? 5. Curly. Mali. Antonyms. Kabaliktaran. 5, 4, 3, 2, 1. Sino? Hindi alam. Bald. Tama, bald. Next. Madali lang to. Ano synonyms ng difficult? Synonyms. 5. Ano? Difficult. Mali. Hard. Tama. Last 3. Tama, 200. Antonyms pa rin, antonyms. Ano ang antonyms ng, ang sasagot ay si CJ. Ano ang antonyms ng reward? 5. Antonyms. 4, 3, 2, Walang reward. 1, No rewards? 0. Alam ko na! Sagot. Ikaw, Ses. Award? Ay, sino ba sasagot? Sige, ikaw. nga daw eh. No reward. No reward pa rin. Ikaw. Bonus. Ikaw. Mali. Antonyms. Kabaliktaran. 5, 4, 3. Consequence? Mali.
Ikaw. Pain. Wait lang. Consequence. Pwede down sequence. Parang... Wait lang, consequence. Pwede. Yes! Pwede. Oh. Next ba? 200. Next ba? Pwede pa may iba pang sagot doon. Go. Pain. Ano? Pain. Mali. Sagot kayo guys, baka makatama. Tayo, 5. baka makatama. Reward. 5, 4. Loss. Hindi. Ikaw, Maika. Hindi alam. Ikaw muna. Last kay, heart. Ay, hindi alam. Malas na ito. Gift. Jeep. Bigay. Reward pa rin, reward. Ay, ikaw. Reward. Last kay ang heart 5, 4, 3, 2, 1. Hindi alam. Ikaw na, last na kay heart. Last kay heart. Go, 5. Failed. Mali. Ang tamang sagot ay punishment. Sayang, malapit na sana. Last two. Antonyms pa rin, antonyms. Madali lang to. Break. Sasagot tayo si CJ. Break. 5, 4, 3, Continue. 2. Ano ko tingnan mali? Ikaw. Break. 5, 4. Forever. Mali. 5. Antonyms. 4, 3, 2, 1. Mali. 5, 4, 3, 2. Ha? Tama. Katawa sa lalo. Last na. Antonyms na naman, antonyms. Ano ang antonyms ng stranger? Ikaw ano, Louie? 5, 4, 3. Gay. Guy, mali, guy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Di alam. 5. People, mali. Friend, tama. Bye-bye. Bye-bye! Akala ko Granger! Sagot ko yun